Hello, the Lord Jotalam so well when my YouTube channel lang Lornim Chanda Bermang Lornim Bagay. Tini Kasha love story video to Facebook or love story video onka Koroksha YouTuber Brainy. Fidi Henke Bini love story no Kanawin Alayano. They Norakarana Kadi ang Bini Mung. They Bini Hamsak Masalani Mung. Mention Climate Glak. Salcha Abri Abu Cook by Bini Hamsak Matala. Boro WhatsApp ti Malay kya je borok malay manita afro WhatsApp bo joto YouTuber rok no gan saplayo group khulo gita to no fungai khe good morning wish khaleo onek kaham kok shaleo walaya klang malang rok mane onek no hamya rok khe text rok khlaleya kaham kok shalayo gan rok saplayo palbak saket tanglo am haita hinke azarawo joto no gan saplai fru abu khukbo mo gan sabkha hinke abini ganor sab mani no khna tong sagui achala bo text khaikya te a text khemani salen kha 26 January 2021 abo thanai sal bishini kok eba thanai bishini kok boro adino horni barta zora text khelekya fiaba obu kuk shaimanya je asla sukang no kaje zakhnai bo shaimanya haipano bo azara nishimno kisa bola hamzaki tongkha borok am haike mamang no kok salaite 27 June ni charta o hangke ochla eba bin hamsanga borok bono propose thaikya hangke bukung ni khaw bo hamsak mat eba bo ochla chazaki tong hingke ba bo accept khai dikha afruni simin borok kok salaikya te kok salaite ekmas sangkha afurbo obukungno shaka je saljang atka shakeno bini ex thithangka hanai adina no abukuk nibo sori chaine bagai operation khainani nangmani haipano abukuk ochelano eba bini hamjang masalano kunukok shaya karino da akon bini ex ni kthio nang thangshidi kun bini operation ni kunkok shaya karino bo operation khlai phaikya fia bu shaimanya je abu bini ex ya achelani bini ex ya bini bihik se henai haki mamang bobe hamzagi pai kya borok aste din balu kha parmin nglaikya kaham haimia jora wologiri laikya salcha bini nokni bororok eba bini parani bororok ochula bai bukhokno hamzagi tongmani khanawi o bukhokno shangka nang ochulani pasni ko shawida manhani hingamon yagulo bukhok shaka igi shaimanya tamu bin pasni ko afuro mong parani acharani bini kakishong shawi knarika bo amo hai she bo khorosha randa se bin bhik thjaksi bo kaje jaksi ni shaka akok rono khnawi abukung ni khawo pherang kok jangma tui engkha bo believe khaimaliya haipano botam khaisinai bo breakup bo khairia khawo songjak borok ba hani bo permanent mo ongjak ma phano tam no sanai mima phano bo khnarliya bini bhik thjak bo randaro khonai hakena hamjakai tongkha borok mala laikya tei azara wachela tei achela bonte kahe sala kok chajak tong achara kok ungkha bo metric simi sirjak eba metric zora si porijak nengle bo bukhungno shaka bo college of porijak khne chala khi tongkha olaki obukuk akok saimangkha haiki mamangno eba borokni hamjak mani 1 year ungkha abuni agolo kheno borok mala laikya jefro pura malalaya afro achala bon joto kok shawi khnarika eba bin bhik thjak ni kok joto shawi khnarika haipano bukukun shalia bono ko bikhen hamsaki tongkha abuni yaglo borok malai mani 20 din mani yaglo kheno atkasha achala pritu bui phaikya 8 June 2022 diporo te abukun joto number no atkasha block khairi bai khabu abuni yaglo obukho kun khaina kari kha bonok ni borongo joto kubi kok shawai marika anjara obi nok ni borok onek no wara zakha te bor case ro borna ni hanga haifano bukho kiri sagai taradi hani roko mana khaikya haifano bukho ni bini nok ni borok jekono mungsha obukho ni thanga hike ochna no case ne am haike kokriza abuni yaklo obukho kasha sungno o story amsakno te o story ni bisiteng sung saimano eba angkasha kok shalani mo jungo অনেক বড়ক
baksa relationship start khainan churang eba relationship bo tongi tong purta na kogro shau ephunu relationship bo chalak ni theke start khayo nanga pro wan so bi ni a relationship ko bi hamsak mong be jibona phanang ni maya abo pura ta tal hamsak mong himino hinsak nai te ombo khochno ko kusana mu chungmani angkha omo kasha motivation love story bo ani mano eba omo kasha motivation love story no kalayo obviously buri rok ni bagi eba chala rok bagi bukalayo eba hamsak nai hinke thokai ta hamsak di nang buri tu buza ke tu buza kaja ke kaja kubi kok shadi kubi hamsak nai borok no hamsak no thangnai te jo ok bukhok ni bukha tabuk busuk tek to mani to bo thina hani pochonto tongo haipano bini bukhawo omo kasha wan sukaje je boria kare kalangna siya kari thangka move on to khanyani nangnai bosi kaham ka tongai tongana angani langmawo kosto kai tongai ta mane angan ma fani imang rangno success khanyani nangnai abo hawan ko kunu hamya lamawo hunliya eba kunu hamya lamawo humliya te boya pri haimero shelia hingenro o story ni bisingti onek no kabangma sirungi mano hinge tinin bagam sing nang khaklai do tini bien chadagan hanai judi he do tini bien chadagan tongka please collection comment khanya ta pok dite judi sino tini plan jana tongka please kan subscribe khanya di te do lokasha ko sana mutungo ki bo borno thokai ke ta hamsak di nang jeni ni pass ni kogno jotun share klai di pulians relationship chain bruno hamsake odeng mode kung furu ki boni life nosto khanya ni bagani na agi ni pass na ta sadi hinge hamba jotun ka ham kurung tongbai di